Sisi saa hii tunashindwa, tunaenda, imebaki mwaka mmoja tuende elections. Kwani hawa mama watapumzishwa kuchota maji lini? Saa hii mimi nashindwa, naenda huko Kinara, naenda kuchota maji na mtungi. Madam Governor, niambie nitachota mitungi ngapi kutoka Kinara nipeleke kwangu, nifue nguo, ikunyiwe, ifanyiwe kila kitu. Wewe unataka kuniua. Tuangalieni tafadhali. Muache kututupa hivyo kama watoto yatima. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya kwa maũvoo asu kuma mbere ĩtheo, twamba ũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Ketha nũthĩna ndũke, nĩ Kyavaitũ uitwe. Andũ ma Makueni, nĩtũsyokethetye ĩngĩ. Nature Vital Wellness Center, tũyũlĩtwe ninyw'ĩ, Wakana wa matukũ 5 mweinĩ wa kelĩ, tũkethĩwa Wote, mũkaawanĩ wa Joyland Villa, naw'o Wakatano wa matukũ 6, tũyĩamũkĩa Emali, Eden Mart, first floor. Lakini tũivika matukũ asu, no tũthokee ilinikinĩ sitũ ila syĩ Masakũ Asante House Building, first floor, kũng'ethanĩsya na Susu Center, kana ũtũthokee klinikinĩ kitũ kĩla kĩ Tala, o wavĩtũka soko wa Malikiti, kana ũtũthokee Matu MB Plaza, second floor, ĩũlũ wa vengi wa Cooperative Bank, kana Mlolongo Hotel Connection, Connection Plaza, first floor. Kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Nũkũteleka na wĩti mwaĩlu. We nĩwĩw'ĩte ũlũ wa Mumbuni Technical Training College, na ĩla nĩ mbandĩkĩthye nĩ ũvũngũ wa silikalĩ wa TVET. Oyu memũmanyĩthya kana kwosana kwa amanyĩw'a mwakanĩ wa 2026 yu nĩ kũendee. Twĩna courses sya diploma, ũndũ ũmwe na certificate, na artisan courses kwa ala maminĩte grade 9. Kwa ndĩvi yĩanĩe mũvuko waku. Twĩna courses ii nthĩnĩ wa ũvundi nĩ mechanics, welding, electrical, electronics, carpentry, plumbing, dressmaking, hairdressing, beauty therapy, o ũndũ ũmwe na masonry. Twĩna catering, hotel management, o ũndũ ũmwe na tourism. Maũndũnĩ ma biashara nĩ business administration, information technology kana IT, secretarial, o ũndũ ũmwe na computer studies. Ũteleva nĩ ngalĩ nene na nini, bodaboda, o ũndũ ũmwe na tuk-tuk. Mĩtiani nĩ kuma National Industrial Training Authority, ĩsu nĩ NITA, o ũndũ ũmwe na City and Guilds kuma UK, NEC, o ũndũ ũmwe na NTSA. O ĩngĩ, nĩtũtetheeasya amanyĩw'a maitũ kũmantha mawĩa. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a maitũ, na o ĩngĩ mbongenĩ ilĩ nĩ Masakũ, o ũndũ ũmwe na Makĩndũ. Kwa ũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla kũkũna simũ kana o kũtũma ũtũmani, ĩsu nĩ SMS, kwĩsĩla 0723376695. Ĩsu nĩ 0723376695, 0733205916. Ĩsu nĩ 0733205916. No tũsisye kwĩsĩla website, ĩsu nĩ www.mumbuniengineeringcollege.ac.ke. Mumbuni Technical Training College, vala kĩsomo kyatĩnĩkie. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya Kwambĩlĩlya matukũ 26 mwei wa mbee, twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ, o wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 26 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 27 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eat Smart Supermarket. Wa katatũ matukũ 28 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 29 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 30 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 31 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũmanyĩthya ene ianda maũndũnĩ ma ũseũvya wa nzanzo vaa Kenya na ĩlembeta ya Africa nĩmaendee na kwĩkĩa kĩthito kũkwata ilovia na ũtũĩka wa kwongela ũseũvya wa nzanzo sya mowau ĩtina wa ũtethyo mwingĩ wa kĩilovia kuma nthĩ sya nza kũoleka. Ũu ũmbũkie nthĩnĩ wa kĩkalo kya maũndũ ma ũima wa mwĩĩ kya nthĩ sya Africa yumĩlonĩ wa sua, kĩla kĩtwaĩĩw'e Ruiru, kaunti ya Kiambu, na kũete vamwe ene ianda mbee wa 1000, na vala director wa ĩlembeta ya Africa ngwatanĩonĩ ya CDC, Doctor Mazianka Lucy Mazaba, ũwetie kana kwĩkwatya ũtethyo kuma nza nĩkũtumĩte vethĩwa na ũvalũku maũndũnĩ ma ũiiti. Key risk is that we are depending on imports, which is not sustainable. So that poses a risk. So we need to reverse that to be able to reverse from the 70% to below even 50%. If we do that, then we are also building our capacity in the country and also not losing resources, you know, in terms of forex to buy these products. Some of the challenges that we face in that is really just policy, in terms of policy coherence, just making a decision that we have capacity for these products, therefore we implement policies that then says that we take up the products that we produce, and the government is already doing that. Having all this evidence is pushing us as the Africa Union and the Africa CDC to ensure that we secure health commodities for the country, especially like the PPEs and some of the health commodities. You know, we have examples here in Kenya, Uganda, and a number of other African countries, and started to produce that. But when you look at that landscape, we recognize that still it is not enough. And now, especially starting from last year, we noticed that the ODA has actually dropped by over 70%. I think the biggest difference that we have right now is the like of Kenya and most African countries. We've defined health in the social pillar space. The Vision 2030 itself has squarely put it in the social pillar. That is all very good. But in the global space now, that is called health security space, which brings in the pharmaceutical. So we think the bringing of the local manufacturing in the pharmaceutical space, where we are able to produce ourselves and export, not import, reduces the cost, and there is a proposition for the private sector funding for it to come forward. So if we're going to build a pharmaceutical factory, we're going to need bricks and mortars, we're going to need consultants, and we're going to need power and utilities. The VAT today, whatever I incur, I cannot claim back. Can you believe this? 5 years later, we're still on this rut. So where is the execution and political will of achieving that dream? Or is it just a dream we are dreaming in? So I think I urge politicians and our dear president, who is heading local manufacturing, to act because it's important. Mũvea wa ũtandĩthya na iwanda nĩwambĩĩsye kwĩka moalyũku ala mavanĩĩe kwaĩlya ũtandĩthya vaa Kenya kwĩsĩla ũnengani wa mavalũa ala mendekaa kana accreditation nĩ kana kũvetanga isio ila syĩthĩĩtwe vo kũkũna viasala na nthĩ sya nza, ngwatanĩo ya Africa yumĩlonĩ wa sua kana ĩlembeta ya Africa. Eneena kĩkalonĩ kya kumya mawoni kĩla kĩtwaĩĩwe kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Technical University of Mombasa, Director mũveanĩ wa iwanda Stanley Kosike Sawe nũwetie kana moalyũku aa mavanĩĩe kũete ũĩkĩĩku, umĩlu na kũendany'a na mĩtalatala ĩla yĩkĩĩtwe ya nthĩ syonthe. Has developed a draft Kenya Accreditation Service Amendment Bill 2025. The Kenya Accreditation Service General Regulations 2025 and the Kenya Accreditation Service Fees Regulations 2025. These proposed legal instruments form part of ongoing reforms aimed at strengthening Kenya's national quality infrastructure, enhancing confidence in conformity assessment results, and aligning our accreditation framework with international and regional and continental best practices. A strong accreditation system is a foundational enabler of trade. It reduces technical barriers to trade, supports regulatory cooperation, and facilitates acceptance of Kenyan products and services across borders. Ladies and gentlemen, in particular, these reforms are strategically designed to support Kenya's participation in East African Community and African Continental Free Trade, AfCFTA, and other regional international trading arrangements. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya vau vo twĩkĩla ngithyo vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7, maũvoo angĩ ta wĩmakwatasya lilika mwendo wa saa 1:30 na saa 3:30 sya wĩoo. Nye nĩtawa Robert Mũtukũ, nĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo.